بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. Suratul An'am, 143 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, ثمانية أزواج, ancto zur, ancto kisimor, ancto zur an'am, ziín Allaye hálal goijjé, nizor bonda ókkololla Allaye hálal goijjé. Yar agor sófhar mazé añára fori aiccí báiyain ókkol. Ítara mucrikín ókkole hóde e an'am iín, e keti iín hóde iín mana momnu, honíkka hái nofaribó, illa añára hóde zalla sai hítarar guman mozin. Añára zalla sai íta ba, íta hái faribó de, oinno kiyé hái nofaribó. Ar kessú an'am ókkolor fitoré háram gorér, ziínor uore, ziínor de asé fitoré háram gorér. Tóile endilla endilla torah torah ítara hodún eftira gorí, banawoti gorí, Allar uore misá hotá ókkol ziín banai loiyé. Allaye e ítarar mutaallek Allaye hoódde ki, ثمانية أزواج, ancto kisimor zur, ancto uwá zur. من الضأن اثنين, sóolor zibá uggúa nam da'an asé, da'anor mazé اثنين dui kisim asé. Muzakkar adde muannas. Héndilla ومن المعز اثنين, ma'az hoódde ibáyó muzakkar muannas dui kisim. Allaye abe ehón Rosúlore hoó badde ki, قل, ai Rosúl tuñí, e mucrikín tuñí ítarare hoói do, آلذكرين حرم, ki da'an adde ma'azor duní muzakkar háram goijjé dé? أم الأنثيين, ki dunú muannasore háram goijjé dé? أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين, ki dunú unthayainor, duní muannasor rehemor mazé ziín asé híinor muctamel milaiya háram goijjé dé. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. Tuáñra more hóbor do elóm loi, zodi tuáñra sácca ódde óile. Tuáñra ziín ókkol, ziín háram gorór, iín tuáñra sácca ódde óile tuáñra elóm loiyaré more hóbor do. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. Héndilla ibil, uñth, uñthó dui kisim, muzakkar adde muannas. ومن البقر اثنين, bokoró dui kisim, muzakkar adde muannas. Allaye hoódde, قل, ai Rosúl tuñí ítarare hoói do, آلذكرين حرم, ki ibil adde bokor dunúwar muzakkar háram goijjé dé? أم الأنثيين, ki dunúwar unthayain háram goijjé dé, muannas gai háram goijjé dé? Dunúwar muannas háram goijjé dé. أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين, yátoba ki dunú unthayainor rehemor mazé ze só asé, bacca asé, dunúwar milaiya iín háram goijjé dé. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا. Yátoba ki tuáñra sakki accíla dé, házer accíla dé, ze woktór mazé Allaye tuáñrare iínor wosiyót gorér, hé woktór mazé? فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Itattún aró boro zalem hon óit fare, ze Allar uore misá eftera gore, banawoti gorí misá, ليضل الناس بغير علم, manúic ókkolore elóm sára gumra goríbolla. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Hámaha Allah subhanahu wa taala e zalem koum inore hono halotor maze hedayot no gore, hedayot no goribo. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoói do, قل, tuñí hoói do, Rosule hoór, ó manúic ókkol, Rosule ki hoór? لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه. Mui to mor torof ziín wohí gora giyé, wohí iínor maze mui no fomódde ki, ó hána, ze hánare háza, héndilla hánare háram gora giyé dé héen no fomór. Mor torof ziín wohí gora giyé, wohí iínor maze mui háram goijjé dé héndilla no fomór, ze hánare háza e hána iínor maze. إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا. Illa zodi januar híba, saitténga januar zodi murda ódde óile, maita ódde óile, mora ódde óile, híba háram de. أو دما مسفوحا, yátoba ó kún ziba tezir sáñte niyóle, tez goríyaré niyóle, e kún híba háram. أو لحم خنزير, yátoba khinziror gusto Allaye háram goijjé. فإنه رجس, iín óiye dé gondegi hétolla. أو فسقا أهل لغير الله به, ar gairullar namor maze ziba fáseki goríyaré zoba goijjé, piror namor maze zoba goijjé, iba ki háram. فمن اضطر غير باغ ولا عاد. Ze hálote ezteraror maze, yáni mojburor hálotor maze ói giyé goi, ze manúiccúa búkkor hálotor maze óiye, íbattú foran basa forer, héndilla hálotor maze óiye dé óile híinor dúa e manúic íbaye hái faribó, íballa ejazot asé. Honó bogawot goríyaré, hód tejawuz goríyaré, íte Allaye ze eggúa hódbondi goijjé, Allar hódudore théliyaré, Allar hódore no maniyaré, íte bogawot goríyaré, zodi hádde óile hé surotor maze hái no faribó. Hód tejawuz gorí hádde óile ítalla ki háram? Mana, فإن ربك غفور رحيم. Hámaha tuáñr Rob óiye dé bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. Allaye hoódde, aññí Yohúdi ókkolor uore háram goijjí hár nokwala januar. ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما. Ar bokor, goru ókkol, gonam, sóol ókkol, iínor ziín sorbi ókkol asé, e sorob iín hoónnan ítarar uore, Yohúdi ókkolor uore aññí háram goijjí. إلا ما حملت ظهورهما. Illa híinor fiçór uore ziín ki asé? Fiçór uore ziín sorbi asé, iín no. أو الحوايا, yátoba añtir loi milai asé dé híin no. أو ما اختلط بعظم, yátoba áñḍḍir loiyaré ektelat goijjá, beraiya suraiya ziín asé iín no. ذلك جزيناهم ببغيهم. Allaye hoódde, aññí iín háram goijjí dé kiyólla? Bokor adde gonomor ziín sorbi asé, iínore háram goijjí dé. E Yohúdi ókkolor uore kiyólla? Yohúdi ókkolor óile, Yohúdi ókkole ítara bagawoti goijjé, Allar hotáre no mane, Allar hodudore théille, e hotálla Allaye hoódde aññí ítarare jozar touror uore, bodolar touror uore, aññí ítarare ki diyé dé, joza diyé dé, bodola diyé dé, ítarar uore háram goijjí dé. وإنا لصادقون, aññí óilam dé sácca. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة. Allaye hoódde, فإن كذبوك, ai Rosul, zodi tuáñre zodi misá banai dedde óile, فقل, tuñí hoói do, ربكم ذو رحمة واسعة, tuáñrar Rob óiye de híba bicí wasi rahám goróiya, ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين, mujrim koumor uottún azaboré honó halotor mazé rod gorí diya no zaibó, fírai diya no zaibó. سيقول الذين أشركوا, ankorib e ítara ziíne córik goijjé mucrik ókkol ítara hoibó, ki hoibó? لو شاء الله ما أشركنا, hóde zodi Allaye saitó añára Allar loiyaré córik no goittám. ولا آباؤنا, ar añárar bafdadaye yó córik no goittó. Yáni Allaye hoiyé dé añára córik goijjí en hoódduwa. ولا حرمنا من شيء, ar honó cisore شيئا ó añára háram no goittám. كذلك كذب الذين من قبلهم, Allaye hoódde e endhíkka itarar agor manúic ókkole yó ki goijjé? Endhíkka gorí misá banai dil Allar ayatoré. حتى ذاقوا بأسنا, yahá tok ke añár azabor moza cóikké hítara. قل, ai Rosul, tuñí hoói do, هل عندكم من علم, ki tuáñrattú híyanor mutaallek honó elóm asé? فتخرجوه لنا, añálla híyan, elóm híyan niyalo sai. إن تتبعون إلا الظن, Allaye hoódde ítara etteba no gorér illa gumanor etteba gorédde, zonor etteba gorédde. وإن أنتم إلا تخرصون, tuáñra ekmatro tuáñra banauthi goródde. قل فلله الحجة البالغة, ai Rosul, tuñí hoói do, حجة البالغة, yáni kamel mukammal hujjat, furafuri hujjat Allalla. فلو شاء لهداكم أجمعين, Allaye saitó tuáñra beggúnore Allar kitab Kuran íbar uore beggúnore joma gorí felaitó. Tuáñra beggúnore Allar kitab íbar uore hedayet gorí felaitó. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoói do. Rosule hoór, ó manúic ókkol, ano sai, tuáñrar cuhada ókkolore ano sai. الذين يشهدون, zitara cáhadot dedde, sákki dedde, أن الله حرم هذا, hóde Allaye e cis yiánore Allaye hóde háram goijjé, hén hoóiyaré ziín sákki der, tuáñrar cúraka, tuáñrar cuhada ókkol, iínore ekká ano sai. فإن شهدوا, Allaye hoódde ítara zodi cáhadot dedde óile, فلا تشهد معهم, tuñí ítarar fúañti tuñí yó sákki noiddo. ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا. Allaye hoódde tuñí ítarar omancór monmanir etteba nogoijjó, ze manúic ókkole añár ayatore misá banai der. والذين لا يؤمنون بالآخرة, ar zitara ahérotor sáte iman nuaner, وهم بربهم يعدلون, hítara hítarar Robor loi ar ki gorédde? Adol gorédde, boraboijjai gorédde. E cúraka ókkolor hotá mani, e cúraka ókkolore Allar loiyaré boraboijjai gorér, hítarar Rob loiyaré boraboijjai gorér. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoói do. Rosule hoór, ó manúic ókkol, تعالوا, aiyó, aiyó, أتل ما حرم ربكم عليكم. Mui ekkána tuáñrar uore telawot gorítum. Tuáñrar Robe tuáñrar uore ki háram goijjé dé, hon cissánoré háram goijjé dé, yián tuáñrar uore mui telawot goittum. Aiyó, aiyó. ألا تشركوا به شيئا. Tuáñrar uore ki háram goijjé dé? Tuáñra Allah híbar loi honókiyóre شيئا no córik nogoijjó. وبالوالدين إحسانا. Ar walidain, maa bafor loi tuáñra ki goró? Ehsán goró. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. Tuáñrar aulad ókkolóre tuáñra búkkor dhoóre, hábai nofaribá de yíanor dhoóre, tuáñra ki nogoijjó, kotol nogoijjó. نحن نرزقكم وإياهم. Aññí tuáñráre rizik didde, aññí tuáñráre rizik diyum de, rizik duwaiya honnúa, aññí diyum de rizik. وإياهم, hás gorí hé aulad híinoré. ولا تقربوا الفواحش, ar fáheca ókkolór hañsé uddúa nozaiyó, korib uddúa noóiyo. ما ظهر منها وما بطن, ziín zahéri fáheca, batini fáheca, iínor korib uddúa noóiyo. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Ar tuáñra eén honó nofsóre kotol nogoijjó, ze nofsóre kotol goronnán Allaye ki goijjé? Háram goijjé. إلا بالحق, illa hókkor sáñte. Hókkor sáñte mani Allaye ze kesasor hálot boyan goijjé, uggúa nofsóre zodi kotol goijjé de óile, hé nofsó híanor bodolar mazé kateloré kotol goró buli hoi Allaye zekkán boyan goijjé, إلا بالحق, yían óiye de hókkor sáñte, yáni uggúa nofsóre ekkán nofsór bodolar mazé kateloré ki goró, kotol goró. Illa hókkor sáñte. Híyar baade tuáñra honó nofsóre kotol nogoijjó, ze nofsóre kotol goronnán Allaye ki goijjé, háram goijjé. إلا بالحق. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Yían tuáñráre wosiyot gorá zar, yían tuáñráre nosíhot gorá zar, taake tuáñra buzíbolla, akól goríbolla. Ó báiyain ókkol, iín hodún Allar ayat ókkol. Taake Allar ayat iín buzí loi, iínoré buzí loi, maalumat iín loiyaré nizor nofsó ókkolóre fak goríbolla. Ó báiyain ókkol, hé hotálla Allaye hoódde, قد أفلح من زكاها, ze Allar ayat iínoré loiyaré nizor nofsóre toskiya goijjé, nizor nofsóre fak goijjé, Allaye hoódde manúic íba kamiyab. ومن خاب من دساها, ze Allar hotá iín loiyaré nizor nofsóre fak nogoré, fak nogorí ki goijjé? Toskiya nogorí, híte Allar ayat iínoré dosai félaiyé. Allaye hoódde manúic íte borbad, íte hálak, hálakotor mazé. Ó báiyain ókkol, hé hotálla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzíyaré, iínor maalumat loiyaré, nizor nofsór eslah goríbolla, nizor nofsóre toskiya goríbolla Allaye toufik douk. Ar Allar hotá iínoré koumor hañsé balak goríbolla, koumor hañsé boyan goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.